Oh, ambuilaw. Uy, gago ka! Uy, gago ka, Zak! Bangonin mo muna, Zak! Zak! Gago! Aray! Bangonin mo! Bangonin mo! Zak naman, binangga mo pa ako. Okay na, nagalis yot. Awanen, awanen. Nauli na, nauli na. Nauli na. Nakapulat. Napulat ni Zak, nakapulat. Sige. Okay. Nakapulat na. Zak. Pinipilit ang puta. Long, long, long. Shit. Apil. Apil. Imagan? Come on, everybody! So far, Rider 10 po nangunguna. with outside help. All bata, lahat ng mga bata dito lang po sa loob. Sa gilid lang po, huwag pong papasok sa racetrack. Get ready, senior class, get ready, senior class. It's okay, tumayo ka dyan, Jonas. Kaya mo yan. Tanom! Jonas, let's go, Jonas! Paspas! Let's go, Jonas! There seems to be a mechanical problem, but we have the third rider. Third rider, third rider, let's see the number. Zach is third. Pangatlo na po si Zach. Mukhang haabutan po si Jonas. Okay, two riders are now down, but Jonas, Zach, Zach is gonna be standing up. Let's go, Zach! Zach, let's go, Zach! Habol! Zach, para isa, pangatlo, so far, so good. 84 on the third. Let's go, we have a rider 10 first. Rider 44, second. Rider 84, third. Let's go! No, outside. Ha? Nya? Ah! Kuya, kuya, aray! Kuya, saka ako! Kuya, bilis! Aray! Bangon mo, kuya. Han kaya atan, kuya? Han sakayan. Inuna mo. Kuya. Bangon tan basit. Nabanog ako na talaga, kay. Sige nga, Tom. Nabanog ako talaga. Full set pay. Oh. Saan natin ibangon, kuya? Bangon ta. Sana, be. Siguro mo na, Dan. Ayos ak lang. Relax ka lang. Paigit kita, paigit ka. Oh, nabanog ak. Guidin tan. Okay, wait up. Oh, kuya. Bangon ta na. Kuya. Pangasim. Ano ka? Sige, kuya, pangasim. Kaya, agmerinda tan tama. Ha? Kuya, sabay. Bangon tan. May tubig kayo, tubig. Kasano nga inyuli ni Kirata? Builaw. So, pangalala ni kwa. Ito, oy. Di ka mo. Kuya. Kuya, basit la tan. Kuya, basit la tan. Basit la tan, sige na. Lo, sige na, kuya. Basit la tan na eh, please. Please. Pusta. Lord, kasian dak. Kailangan ko iti pigsa. Ompipigsa kon. Ha! Hey! Day, gamit ti motor ko, nanay. Ha? Ti motor ko. Stand mo. Relax ka lang. Gamitan niyo po na yung kasay. Ha? Yeah.